Saludos, bienvenido a Remedios Caseros Efectivos. En esta ocasión veremos cómo quitar la tos seca de forma rápida y eficaz con un remedio casero preparado con ingredientes que puedes encontrar fácilmente y que también es excelente para quitar la tos con flema. Se trata de un té preparado con jengibre, tomillo y hojas de menta o de hierbabuena. En un momentito veremos cómo prepararlo y utilizarlo, pero antes veamos los motivos por los cuales la combinación de los ingredientes de este simple remedio puede quitar tanto la tos seca como la tos con flema rápidamente. Por un lado, el jengibre no solo posee propiedades antiinflamatorias que desinflaman la garganta y compuestos antibacterianos y antimicrobianos que ayudan a combatir patógenos que pudieran estar causando el problema, sino que también estimula el sistema inmunológico, descongestiona, afloja y ayuda a expulsar la flema, y existe evidencia de que suprime la tos, ya sea seca o con flema, lo que consigue al relajar los músculos lisos de las vías respiratorias. Las hojas de menta, por su parte, contienen mentol, que no solo es un excelente descongestionante, sino que ayuda a adormecer los nervios de la garganta, efectos que en conjunto controlan los ataques recurrentes de tos seca y ayudan a aclarar la congestión. Y el tomillo, además de ejercer un efecto calmante en la garganta y reducir su irritación, también tiene propiedades expectorantes que ayudan a aflojar y expulsar la mucosidad del tracto respiratorio, y contiene compuestos antiespasmódicos que ayudan enormemente a calmar los músculos de la garganta y proporcionan un alivio rápido a la tos constante. Para este remedio vas a necesitar 25 gramos de jengibre cortados en rodajas finas, 10 gramos de hojas de menta o hierbabuena y una cucharada de hojitas de tomillo. Para prepararlo, echas los tres ingredientes en una olla, le agregas 1 litro o 4 tazas de agua y pones a hervir a fuego medio durante 10 a 15 minutos o hasta que se evapore más o menos una taza. Cuando haya pasado ese tiempo, retiras del fuego, cuelas el té y tu remedio está listo para tomar. Si lo deseas y puedes consumirla, le agregas miel al gusto, la cual no solo le va a dar un mejor sabor a la bebida, sino que, aún más importante, su consistencia viscosa calma la tos al recubrir las paredes de la garganta y tiene propiedades antiinflamatorias que la desinflaman, al tiempo que sus compuestos antimicrobianos luchan contra infecciones que pudieran estar contribuyendo al problema. Para mejores resultados, se sugiere beber este té 3 tazas al día, una en la mañana antes o después del desayuno, una después del almuerzo y la otra después de la cena o antes de acostarse. Para resultados más notables, se sugiere tomarlo durante 5 a 7 días, aunque los síntomas hayan desaparecido. Espero que esta información te haya sido de ayuda. Muchísimas gracias por tu visita y hasta la próxima.